Seigneur me vante au ciel ses maigres bras, sous les arbres sacrés comme font les poètes. Ce fut longtemps perdu dans ses douleurs muettes, et se jugea trahi par des amis ingrats. Il se tourna vers ceux qui l'attendaient en bas, rêvant d'être des rois, des sages, des prophètes. Les engourdis, perdus dans le sommeil des bêtes, il se prit à crier « Non, Dieu n'existe pas !» Mes amis, savez-vous la nouvelle? J'ai touché de mon front à la voûte éternelle. Je suis sanglant, brisé, souffrant pour bien des jours. Frère, je vous trompais. Abîme, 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 où Dieu manque à l'autel où je suis la victime. Dieu n'est pas, Dieu n'est plus, mais il dormait toujours. Il reprit. J'ai parcouru les mondes, et j'ai perdu mon vol dans leur chemin lacté, aussi loin que la vie en ses veines fécondes répand des sables d'or et des flots argentés. Partout, le sol désert côtoyé par des ondes, des tourbillons confus d'océans agités. Un souffle vague émeut les sphères vagabondes, mais nul esprit n'existe en ces immensités. En cherchant l'œil de Dieu, je n'ai vu qu'un orbite, vaste, noir et sans fond, d'où la nuit qui l'habite rayonne sur le monde et s'épaissit toujours. Un arc-en-ciel étrange entoure ce puits sombre, seuil d'ancien chaos dont le néant est l'ombre, spirale engloutissant les mondes et les jours. Mobile au destin, muette sentinelle, froide nécessité, hasard qui t'avançant parmi les mondes morts sous les neiges éternelles, refroidi par degrés, l'univers pâlissant. Sais-tu ce que tu fais, puissance originelle, de tes soleils éteints, l'un l'autre se froissant? Es-tu sûr de transmettre une haleine immortelle entre un monde qui meurt et l'autre renaissant? Ô mon Père, est-ce toi que je sens en moi-même? As-tu pouvoir de vivre et de vaincre la mort? Aurais-tu succombé sous un dernier effort de cet ange des nuits que frappa l'anathème? Car je me sens tout seul à pleurer et souffrir. Hélas, et si je meurs, c'est que tout va mourir. Nul n'entendait gémir l'éternelle victime, livrant au monde en vain tout son cœur épanché. Mais prêt à défaillir, et sans force penché, il appela le seul éveillé dans ce livre. Judas, lui cria-t-il, tu sais ce qu'on m'estime, hâte-toi de me vendre et finis ce marché. Je suis souffrant, ami, sur la terre couché. Viens ô toi qui du moins a la force de crier. Mais Judas s'en allait, mécontent et pensif, se trouvant mal payé, pris d'un remords si vif qu'il lisait ses noirceurs sur tous les murs écrites. Enfin Pilate seul, qui veillait pour César, sentant quelque pitié, se tourna par hasard. Allez chercher ce fou, dit-il au satellite. C'était bien lui ce fou, cet insensé sublime, cet Icare oublié qui remontait des cieux, ce phaéton perdu sous la foudre des dieux, ce bel Attis meurtri de si belle ranime. L'augure interrogeait le flanc de la victime, l'univers étourdi penché sur ses essieux. Et la terre s'est livrée de ce sang si précieux, et l'Olympe à l'instant chancela vers l'abîme. Réponds, criait César à Jupiter Amon. Quel est ce nouveau dieu qu'on impose à la terre? Et si ce n'est un dieu, c'est au moins un démon. Mais l'oracle invoqué a jamais dû se taire. Un seul pouvait au monde expliquer ce mystère, celui qui donna l'âme aux enfants